अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík February 2025, aijjar hóbor óilde ziín Mogor torfóttun propaganda ókkol féladde híin ódda ar ARSA lorasora gorí no fare fán, Mogor torfóttun entezam gorí aijjé hoódde iín ódda, ar ziín niki duniyar torfóttun Rohingya ókkolore modot gorér híinore ódode forefán goríyore modot goríbolla, aró héndilla ziín niki duniyar kessú hóbor ókkole Rohingya koumore borbad dibolla buliyore banawoti hóbor ókkol lekédde iínore bon goríbolla Rohingya community torfóttun dorhás gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot mari, zibá niki Niranjana News buli hoiyóre asé Mogor, ítara uggúa news leikké, zibá mari Mongdur fara zaga zibá niki Meyu far buli hoiyóre asé, ibár aza gorédde zedún niki rasta asé, iínor mari Mog bagi ziín asé, ítara clearance operation gorónor baade golaniyola goríbar rastar mukót mari héndilla gate ókkol banaiyóre rakí tará security furafur mozbut goríyore ziín public ókkol asé, ítara asanir sáte aza gorí fare fán goijjé buli hoi Niranjana News ot mari leikké. Ar Mongduttún kessú rasta ókkolottún aiyóre ziín ARSAr member ókkol asé, hítara thaime thaime public ókkolore mari hótom gorí féler. Yíanolla Mongdu ziyán niki Naka Kanga asé, yían hótom ónor baade ARSAye Mog bagire anna ucca goijjé de héndilla kessú asé. Ar ziín niki Mog bagir operation ókkol héndilla tarár hélaf mozbutir sáte gorónor zoriya ehón ARSA hoçé giyégoi tarár abas ódda nái, eén hoiyóre yó leké. Ar ziín niki rasta ókkol asé, iínoré yó sáf gorí fuañ gorér. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara Meyu far ziín niki asé, héndilla Zeribangottú Cíterikká, baade Krinchongottú Thombiyu, baade Bolibazarottu Thombiyu, héndilla héndilla ziín Mongdur rasta ókkol asé, iínor mari sai saiyóre moka moka Mog bagiye security gate ókkol diyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla gorónor zoriya public ókkol azadir sáte lorasora gorí farer, ar tará héndilla mura zam de hísabe éçe bútore yó táit fare, kintu murattún ARSAr member ókkol aiyóre héndilla hámla gorón óit no fare, Mog bagiye hítarare fúdi urai félaibó, eén hoiyóre yó héndilla Mogor media ókkolottún lekér. Aró zibá niki Arkan be asé, ítara noiya ekkán propaganda félar. Ziín doriyar mari, Mongdu Butidongor doriya ziyán niki asé, doriyar mari Cíterikkár híkkar baáthikka ziín doriya asé, iínor mari Bormar nevi ókkol asé, Bormar nevi híin héndilla Dháki foijjonto aiyóre ebbar aiyé arebbar zagói, ebbar aiyé ebbar zagói, eén hoiyóre Arkan be news ot mari leikké. Aró fúañti fúañti hoódde iínoré héndilla Bangladecór ziín niki mazháde buth ókkol asé, iíno tarár fúde fúde nevir fúañti fúañti asé, nevir fúañti fúañti tákiyóre héndilla Bangladeci buth híin mas mare de buth no, ARSA, ARA, RSO ziín niki Bangladecór kemor mari training der, ítarare Arkanor bútore golai dibolla héndilla moka tuadde, eén hoiyóre héndilla propaganda news ziín asé, Arkan be ítarar torfóttun honókkata leikké, eén gorí borbadi news de yían onora zano, ítarar torfóttun lekédde yíanoré yó dahá za. Ehá ziín niki Ruáingga ókkolore Mog bagiye fare, military ye fare, ar Ruáingga dalal ókkole fare, endilla oinno decór mare beca beci tiañ foicá háiyore foóñsai de de, ítara ehón dec hínor mare zaiyore ziyól hánar mare zindigi gorér, tará lorasora gorí no farer, ham hozzo gorí no farer de yíanolla tarattún endilla beca beci muckilati hálot loiyore samna gora foredde eçé. Zibá niki Malaysia mazé asé de Mehrum buli hoiyóre organization ibár torfóttun ekkán statement niyalai de héçe hoódde Indiar hókumot, Thailandor hókumot, Malaysiar hókumotor torfóttun ze niki Ruáingga ókkolore dóriyóre ziyól hánar mazé toitta bon gorí aijjé de hítarare zoldittú zoldi eri de félaibolla adda baade tarare toitta dec cínor mazé tákibolla ejazot dibolla buliyóre íbar torfóttun dorhás goijjé. Ar Mehrumor zibá president Jafor zibá niki asé, Jaforor torfóttun hoódde Indiar hókumot, Thailandor hókumot, Malaysiar hókumot zin niki asé, ítara Ruáingga koume endilla sára saibolla kucíc gorédde héçe tarare bon goríyóre ziyól hánar mazé beca beci tokolifor mazé táka foredde yíanolla tara udun genocide ore bordac gorí nofariyóre honó dhilla jan basaiyóre Arkanottún endilla dec bidecor mazé aiyóre sára loide hítarare endilla zulumottú baccé hítara aró ziyól hánar mazé foóñsai dóite gile zulumor uore zulum, dhabol zulum ói zargói de híanolla tarare toitta hefazot goríyóre endilla hána finar zin niki zoruriyat ókkol asé ítarare gorá foribó. Ar Ruáingga genocide ottún basi aiccé de zin niki Ruáingga ítara beca diya, kessú zohóm óiya, kessú gar aramiyot nái, kessú demak thík nái, endilla ítarare aij foijjonto dabai ocúd odda no fade beca beci asé. Ar zin niki Asian dec ókkolor mazé Bangladecot, India, Malaysia, Indonesia, Pakistan, Sri Lanka, Saudi Arab, zin niki dec ókkolor mazé endilla Ruáingga ókkol Bormattún zulum háiyore aiyore sára loiye, e há dec cínot endilla beca beci muckilati hálot loiyore samna gora foredde yíanolla zin niki Ruáingga ókkol wafes ó zai no farer, kiyólla Bormar hókumote Ruáingga ókkolore citizen buli hoi no manonor zoriya decot ó wafes zai no farer, ítara dec inot ó lorasora gori no farer, yíanolla buliyóre Ruáingga ókkolottú zindigi goitte beca beci hálot hóraf ói giyé goi. Ar 2024 Me macor lotiyóre zin niki Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdu, Butidong, Ratidong mazé zin niki Ruáingga koumor uore zulum goijjé, in ódor baáre goijjé, kotole am goijjé, genocide crime areggúa dhabol goríyore cúru goijjé de Ruáingga koumore ar dár godi héçe edde tarar uore hámla ókkol Mog bagir torfóttun goijjé de híinore duniyattún zoldittú zoldi rukíbolla ar sóiyi torika loiyore, kanuni torika loi action loibolla buliyore Mehrumor torfóttun dorhás goijjé de yíanore yó zana giyé. Ar zin niki Malaysiar NGO ókkol odda baade zedún niki kumpani ókkol hás goríyore beverage company zin asé, hána finar cisbis ókkol faga de, héndilla company ókkolor torfóttun Malaysiar hókumotore dorhás goredde zin niki Ruáingga koum asé, ítarare añárar hamor mazé loibolla ejazot do, en hoiyore héndilla Malaysiar zin niki kumpani ókkol asé, ítarar torfóttun dorhás gorer, kiyólla hoile e ham inor mazé Malaysiar zin niki decitta ókkol asé, hána finar hamor mazé, zin Malaysiar esatolla hotelor ham baade delivery boy asé, endilla endilla ham híinor mazé Malaysiar decitta ítara beton hom di hísafe ham goitto no saá de yíanolla Indiattún ó endilla kessú manúic aiccé de ítarare yó ham goríbolla adda Ruáingga toitta asé de ítarare ham goitto dibolla buliyore hókumotore dorhás goijjé. Ar zin niki héndilla beverage or mazé hamor zaga 20,000 foijjonto zaga háli óiye, ar 20,000 maincóre héndilla añárar torfóttun sóori di faijjum de, ar sóori híinore dibolla hókumotor torfóttun ejazot do, en hoiyore yó dorhás goijjé. Kiyólla hoile Malaysiar hókumotor torfóttun héndilla zin niki Indiar sodor ókkol asé hítarare héndilla zin niki ham goróiyar problem asé híinor babote bidecóttun ham goróiya no aníbolla, decór bútoror zedún niki pablik ókkol asé ítarare keén goríbolla saf donor zoriya híinore tara furon gorí no farer, kiyólla zin Malaysiar citizen asé ítara hom beton hísafe ham no goré, héen hoiyore héndilla zin niki ham ókkol keén gora forede híinore ruki donor zoriya, héndilla zin niki ham ókkol asé háli ói giyé goi de héen hoiyore, ziba South China Morning Post asé, ibar mazé lekké de yíanore yó zana giyé. Ar Malaysiar ziba niki 2 lombor wenji Ahmad Zahid Hamidi hoó de ibar torfóttun hoó de, zin bidecór ham goróiya ókkolore aníyore ham gorá de de zin niki tor torika asé, inor babote mocora soler, inore arekbar mocora gorí ore añárar torfottún kobul gorí zaiyum, joldittú joldi faisala ekkán niyolibo de híyanor acá gorir buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kiyólla hoilé ziín niki Malaysiar hókumot asé, ítara bidecitte ham no fok, ziín niki bidecittaror zorurot ore mumikká no tákon, yani decór ham decór bútore mozbutir sáte goríbolla buliyóre hé hókum loiyóre bidecittare hamottún félai der, decór bútoror ginore hás goríyóre mumikká diyóre ham goráibolla kucíc goillé yó beton hom de hísafe tará híyanore no gorér. Ehá, ziín niki Ruáingga ókkolore ham dibolla buliyóre endilla Malaysiar hókumotore dorhás gorédde híin mare kessú social media activist ókkolor torfottún inore mana gorér, ar hate speech ókkol hoódde Ruáingga ókkolore endilla, refugee ókkolore endilla, ziín niki ham ókkol dedde óite gile aró refugee ókkol din bodin beca beci aibó, endilla Malaysialla buliyóre aró muckilati hálot samna gorá foribó de yíanolla beci báfi sintiyóre gorá foribó. Kiyólla Ruáingga hoóde híine hamot mare leder feder goré, ar decór yó leder feder goríbo de hísafe ítara leder feder inore añára no sai. Eén hoiyóre endilla kessú hate speech hoóde ítarar torfottún hoóde yíanor yó dahá za. Baade ziín niki Ruáingga ókkolor hálot asé, iínore borbad dibolla Bangladecór kemor mare ze Ruáingga gín niki sára loiyé, ítarar zindigi borbad dibolla Bangladece edde Ruáinggar dormiyani mare fosad foida goríbolla Bangladecór mare nitti hálot hóraf rakíbolla buliyóre Mog bagi edde Indiyar media ókkole ziín niki plan goríyóre propaganda information ókkol féladde híinore, banauti hóbor híinore, zibá niki Ruáinggar uggúa organization, ziín niki community based organization asé, ítarar torfottún kenkua goijjé de yíanor yó dahá giyé. Ar hítarar torfottún hoódde Indiyar zibá niki North East News zibá niki asé, íbar torfottún endilla duniyar muúntu Ruáingga koumor hálotore endilla golot information ókkol aní Ruáingga ókkol hóraf de hían duniyar muúntu fosad bazai dibolla kucíc gorér. Kiyólla Ruáingga koum hoóde híinottún genocide háiye de héçe Ruáingga koumor genocide háiye de híinor bisar faibolla todde kucíc goríbo. Aró híinore oin dórai diyóre decór bútore fosad ókkol foida goríbolla buliyóre ziín niki Indiyar media ókkole gorédde híinore Mog bagiye thiañ diyóre gorá bad de, eén hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar endilla golot information félonor zoriya bidecór mare asé de hítaralla yó muckil óibo, decór bútore asé de hítaralla yó muckil óibo de yíanolla buliyóre ziín niki duniyar organization, NGO, hókumot, Facebook, YouTube, Twitter, zedún niki social media asé, ítarar torfottún endilla golot information niyaladde ziín news channel ókkol asé, inore ban gorá zouk, yáto joldittú joldi action luwa zouk, ar ítara ziín niki crime ókkol gorér, inottún sóiyi ruzu mumikká loi zaibolla hefazot gorá zouk buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Aró héndilla beca beci Ruáingga ókkolor organization or torfottún hoódde ziín Mog bagi ókkol asé, hítara átiyar dóriyoré, hás goríyoré duniyar muúntu sóiyi kúalaibolla, ar tará ziín niki crime ókkol goijjé, hítara goijjé de híin nógoré buli hoi inkar gorér, ar inkar gorédde yíanoré sabut goríbolla tarár torfottún dhoilla bodhoilla propaganda ókkol, baade golot information ókkol, golot rasta ókkol dahár. Aijjó Arkanor mare Mog bagiré sáf goríyoré sóiyi thaimor uore hámla yó nógoré, yalot yóre tarár torfottún dhoore dhoilla bodhoilla propaganda ókkol félaiyóre tará nizoré nize sóiyi sabut goríbolla, tará hodún pablik, tará héndilla sóiyi manúic, ar tarár dóil honikka nái, tará bagi manúic, eén hoiyóre héndilla Arkanor bútore asé de inoré yó sáf gorór buli hoór, oinno decót asé de inoré yó hámla goríbolla tarár torfottún héndilla kemor mare beca beci Ruáinggar fuaindóre thiañ diyóre, héndilla agent ókkol kemor bútore rakíyoré Ruáingga koumor foszatoré aró baráibolla, yar age Indiyar hókumot ar Indiyar media ókkolor torfottún Ruáingga kemor uore fozzat ókkol dhoóñr dhoóñr foida goríyoré raikkíl, íinoré tará bos bana thiañ loiyóre ham goittó, híinoré anjam dito de Ruáingga ókkol. Ehá Ruáingga ókkolé híinoré buzíyoré sóiyi anjam ziín niki Ruáingga koumor uore ódde zulum asé, íinor uore mumikká zaibólla, nizor hókkoré faibólla, héndilla kucíc gorédde íinor mare Taráttu areggúa torika loiyóre kidnap gora bar, kemor mazé furai diya bar, baade golot information ókkol felaiyóre endilla ducmon ezzonore ezzone banai. Duniyar muúntu Bangladecór image ore, Bangladecór izzotore hótom goríbolla Indiaye hár mikkáttu kucíc gorér. Ar endilla fúañti fúañti ziín niki Kuki Ceng buli hoiyóre asé de, itaráre Mog bagir turu modot ó gorér, Mog bagire átiyar loi fare, ar thiañ loi fare, ar endilla diplomacy loi fare, hár mikkáttu modot gorér. Ziyán India, China, Russia asé, itara Rohingyar maamela mazé hár mikkáttun Bormar hókumotor ar Mogor sáñti furafur goríyore di Rohingyar maamela aijja duniyar mazé rasta rasta gorí felaiyé. Rohingya ókkol nizor góro no dekér, nizor zominot ó zai no farer, din bodin óde zulum hát asé, zulum háiliyó óde zen tará gorér, itara namor mazé uçíyore sóiyi sabit óibolla kucíc gorédde yíanor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.